Bonjour, 19e siècle, Chateaubriand, Atala, les funérailles d'Atala. Le religieux ne cessa de prier toute la nuit. J'étais assis en silence au chevet du lit funèbre de mon Atala. Que de fois, durant mon sommeil, j'avais supporté sur mes genoux cette tête charmante. Que de fois, je m'étais penché sur elle pour entendre et pour respirer son souffle. Mais à présent, aucun bruit ne sortait de ce sein immobile, et c'était en vain que j'attendais le réveil de la beauté. La lune prêta son pâle flambeau à cette veillée funèbre. Elle se leva au milieu de la nuit, comme une blanche vestale qui vient pleurer sur le cercueil d'une compagne. Bientôt, elle répandit dans les bois ce grand secret de mélancolie qu'elle aime à raconter aux vieux chênes et aux rivages antiques des mers. De temps en temps, le religieux plongeait un rameau fleuri dans une eau consacrée, puis, secouant la branche humide, il parfumait la nuit des baumes du ciel. Parfois, il répétait sur un air antique quelques vers d'un vieux poème de poète nommé Job. Il disait: J'ai passé comme une fleur, j'ai séché comme l'herbe des champs. Pourquoi la lumière a-t-elle été donnée à un misérable et la vie à ceux qui sont dans l'amertume du cœur? Ainsi chantait l'ancien des hommes. Sa voix grave et un peu cadencée allait roulant dans le silence des déserts. Le nom de Dieu et du tombeau sortait de tous les échos, de tous les torrents, de toutes les forêts. Les roucoulements de la colombe de Virginie, la chute d'un torrent dans la montagne, les tintements de la cloche qui appelait les voyageurs se mêlaient à ces chants funèbres, et l'on croyait entendre dans les bocages la mort, le cœur de la mort, le cœur lointain des décédés qui répondait à la voix du solitaire. Cependant, une barre d'or se forma dans l'Orient. Les éperviers criaient sur les rochers, et les martres rentraient dans le creux des ormes. C'était le signal du convoi d'Atala. Je chargeai le corps sur mes épaules. L'ermite marchait devant moi, une bêche à la main. Nous commençâmes à descendre de rocher en rocher. La vieillesse et la mort ralentissaient également nos pas. À la vue du chien qui nous avait trouvés dans la forêt et qui maintenant bondissait de joie, nous traçait une autre route. Je me mis à fondre en larmes. Souvent, la longue chevelure d'Atala, jouée des brises matinales, étendait son voile d'or sur mes yeux. Souvent, pliant sur le fardeau, j'étais obligé de le déposer sur la mousse et de m'asseoir auprès pour reprendre des forces.